гьаб цо кисун бецӀго бугеб росу. Гьанже цо гьоркьоса цо бачӀана, кин гвангъун бачӀунеб? Гьагъа мисал букӀана Бичасул аварагасул кив вачӀананиги. Аварагасул рагӀад лъугьунароан. Жакъа къоялъги дов аварагасул хӀакъикъи унго-унго расазул рагӀад букӀунаро. Щай, нуралъул рагӀад букӀунарелъул. Чамго асхӀабас абулеб буго, аварагас цеве чӀан маха жиндир лъугьунаанила нур, гъоб рагӀад. Авараг нур вугелъул, тӀаде гвангъун бан, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, нур тӀаде чӀван, жодор лъугьунаанила рагӀад аварагасул нур тӀаде чӀваялъ. Живго аварагасул, Бичасул аварагасул нур бугони рагӀад букӀунароан. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, киналлама. Гьанже гьесул хӀакъалъулъ тӀахьазда гӀемер хъван буго. Кинаниги вали валилъиялда щвечӀил абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасулгун гьоркьоблъиги гьабун, гьев аварагас гӀемер суал битӀиялъун гурого. Гьев аварагасда хъварабщинаб жо цӀилъиялъул гӀемерал хӀадисал руго. Гьесул нуралъул хӀакъалъулъ гьадинаб буго бицен, радияллагьу гӀангьа, ГӀаишат, нилъер муъминзабазул эбел, аварагасул хъизан, Абу Бакр асхӀабасул яс. Гьелдаса бачӀараб хӀадисалда буго, цо нухалъ жий юкъарулел гӀадан доб рукӀенги бортун, бецӀаб бакӀги букӀун, ва балагьулей хутӀун йикӀанила. Бичасул авараг нуцӀаги рагьун жанив вачӀараб мехалъ, доб нилъеца чирахъ баккараб мехалъ гвангъун рукъ бачӀун гӀадин, гвангъун рукъги бачӀун гъоб рукӀен жинда батанила, гьагъадинаб нур букӀана Бичасул аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва алигьи ва саллама. ГӀатӀа абун чияс бицунеб буго, дов цебе хидматалъе цере ругел чагӀиги лагъзал сайидзаби, жиндир сайид Саиб абулев чиясул хъахӀаб мегежги чӀегӀераб расги букӀанила. Жинца цӀеханила гъосда: «Я дир хазаинин, сайидин, гьаб дур мегеж гьадигӀан хъахӀлъараб, бетӀералъул рас цониги хъахӀлъичӀеб, гьаб щиб хӀикмат?» Дос абунила: «Гьедун хъахӀлъизеги гьечӀил дир гьеб». Щиб сабаблъун абураб мехалъ, дос абунила: «Жив гьитӀинаб лъимер, гъол лъималазда цадахъ васандулеб заманаялда Бичасул авараг аскӀоса унев вукӀун, жиндир бетӀералда дос квер бахъун вукӀанин». Аварагасул кверги хъвараб, аварагас бетӀералда кверги бахъарав чиясул бетӀер гьеб хъахӀлъулеб къагӀида букӀунарин. Абун гьагъадинаб къагӀидаялъ букӀана Бичасул авараг хъварабщинаб жо. Цо нухалъ чордолев чиясул тӀаде цо гьитӀинаяс ячӀунеб мехалъ, аварагасалъул гьумер, гьитӀинаясалъул гӀадинаб гьумер, херлъараб мехалъги щибниги хисичӀеб гьумер букӀанила гьалъул, аварагас квералда хъвараб лъим гъолде щвеялъул. Гьединлъидал асхӀабзабаз лъимал ритӀулаан аварагасухъе рокъоре, хутӀараб лъим гьечӀодай каки чурун хутӀараб, яги тӀасал жани каки чурараб лъим гьечӀодай нужерго гьумералда бахъе, кверазда бахъе. Гьеб мехалъ бачиял жани цӀананиги, гьеб нужер гьекъон, баракат тӀалаб гьабизе гӀисинал лъимал ритӀулаан асхӀабзабаз жодорго. Гьединго хӀадисазда цӀакъ гӀемер хъвараб жо бугоха, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, квер, тамахаб квер букӀунан Бичасул аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кверги босун, лъабго къоялъ аварагасул квералда хъвараб квералдаса махӀ нахъе унароан. Дун нилъеца цебесеб вагӀзаялда бицун букӀарав, дов ГӀабдуллагь ибн Зубайр абурав тӀоцебе Мадинаялда мугьажируназе гьавурав лъимер букӀана дов. Нилъеца абун букӀана дов аварагасул бахъараб биялъул би гьекъарав чи вукӀана дов. Гьадаб би гьекъараб мехалъ абун буго, гьадав ГӀабдуллагьидаса кӀалдиса бахъанила берцинаб махӀ, гӀумруялда жаниб тӀокӀ гъосул кӀалдиса гьагъаб махӀ нахъе инчӀо. Гьагъадинал, гьагъалда хурхарал хӀадисал цӀакъ гӀемер руго Бичасул аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, авараг гӀадамазда гьоркьов чӀаго вугогӀан заманаялъги, авараг цевеса араб мехалъги, асхӀабзабаз цӀакъ гӀемераб баракат тӀалаб гьабуна Бичасул аварагасул асараздаса. Живго аварагас хӀисаб гьабе, баракат тӀалаб гьабизе букӀинарищ бетӀер кӀвараб мехалъ? Аварагас Абу ТӀалхӀатида абун буго, цо рахъ кӀвараб мехалъ кваран рахъ гьаб бикьа гӀадамазда гьоркьоб. Щибаса щвараса цояс цо щун, цояс кӀиго щун, гьагъадин бикьана аварагасул чам рас букӀарайцин цояб бащдаб рахъ, цо риваяталда рекъон, Анас абурав асхӀабасул эбелалъе гъолъухъе кьейин абун, гъолъухъе кьуравги букӀана. Гьагъадин кодо щварал чагӀаз лъимал авараг цевеса арасаги, лъимер унтананиги, гьеб мехалъ къварилъи ккананиги, гьагъа аварагасул расал лъелъе рехун, гьеб мехалъ лъим гьекъон, гьагъадинги аварагасул асаралдаса табаррук тӀалаб гьабуна. Цоги хӀадисалда абун буго, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, кьижун вугеб заманалда кьун доб бараб гӀитӀ цо жоялда жаниб бакӀарулей ятун вуха. Дуца гьабулеб жо щибила абун ворчӀун вачӀарав аварагас цӀехон буго, жодоца гьаб жодор унтаразе баракат тӀалаб бакӀарулеб бугеха, асабти абун буго Бичасул аварагас. Мун битӀун ккун вуго, битӀараб жо буго дуца гьабулеб. аварагасул табаррук тӀалаб гьабуна, баракат тӀалаб гьабуна. Цоги хӀадисалда абун буго, дой Асма, нилъеца абунаха, Асма Абу Бакр асхӀабасул яс йикӀана, ГӀаишатил яц. ГӀаишат накълулъарасаги, ГӀаишатихъ букӀараб халгӀат Бичасул аварагасул бачӀунани долъ къватӀибе бахъун, унтара-тара лъимал жо рачӀанани, къватӀиеги бахъун гъолъул сипатцин рехсон буго, гьади-гьадинаб сипаталда мехалъ бугеб халгӀат, къватӀиеги босун, щив унтарав чи вачӀананиги, къварилъи бугев чи вачӀананиги, гьагъаб босизе босун, чуризе чурун, гъолъул лъим кьолаанила. Гьединаб буго, цоги риваятал буго: «نغسلها للمريض منا إذا اشتكى». Щиб унти ккананиги, гьагъаб унти бугеб бакӀалда жодоца гъоб чурун хӀалтӀизабула, тӀад бахун гьекъон, «نستشفي بها», илдалъун гъоб сахлъи букӀина жодоян абун. Щай гъоб, гьанже гьаб гӀалимчияз баян кьолеб бугелъи, аварагасул черхалда, аварагасул гӀетӀ гъорлъ бесараб, аварагасул черхалда хурхараб букӀиналъе гӀоло гъоб халгӀатил абун. Гьединги гьелда релълъарал хӀадисал цӀакъ гӀемер буго. Цо гӀадан ячӀун вуго аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, халгӀатги босун, тӀаде ретӀулеб цо гужгатги босун, аварагасе къваригӀунги букӀун, къабул гьабураб мехалъ вачӀун цо асхӀабас цӀехун вуго: «Бичасул авараг, гьагъаб халгӀат дие кьеларищ дуца?» Кьейин абураб жо, я гуро, кьеларо, рес гьечӀо абураб жо Бичасул аварагас букӀунароан. Гьаб жиндирго букӀараб басиябги тӀаде ретӀун, гъов чиясе кьун буго Бичасул аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб мехалъ гъов асхӀабзабаз гӀай гьабун буго гъов чиясде: «Ле, пуланав чи, бегьилаанищ дуда бихьун букӀана аварагасухъе къваригӀун букӀаралъиги, аварагасул тӀаде ретӀараб ретӀел басалъунги букӀун, гъосие къваригӀунги букӀаго босараб жо, ин абизе бегьилаанищ дуца гьеб?» Гъос абун буго: «Авараг хвараб жо, аварагас тӀаде ретӀараб жо, аварагас кьураб жо», – ил абун, хвараб мехалъ мусуялъе базе гӀоло бокьараб букӀана дие гьебил абун. Гьелги, гьелда релълъаралги Бичасул аварагасул табаррук тӀалаб гьабиялъул хӀадис гӀемер руго. Аварагасухъе цо квен бачӀараб мехалъ кваназе кванан, гӀалайгьиссалату вассалам, гъов квералъ кванал къагӀида букӀиналха, Абу Мусал АшгӀариясухъе битӀулаанила гъос. Абу Мусал АшгӀариясги аварагас гъол кирщал кир хъван ругел балагьун, аварагас хъварараб бакӀалда тӀад кирщалги хъван, гьагъаб ас квананила. Гьагъаб бакӀалда тӀад кир, щиб жоялъулъги, гьагъаб аварагасулда хъвараб бакӀ тӀалаб гьабунха. Гьедин АхӀмад имам, дов ГӀабдуллагь ибн ГӀумар, ГӀумар асхӀабасул вас вукӀана ГӀабдуллагь, гъов вукӀунаанила дов авараг минбаралда вахъун бакӀалда гӀодов чӀараб бакӀалда тӀад квер бахъун, гъос квер хъвалеб бакӀалда тӀад квер бахъун, гьагъаб бакӀалда тӀад гьумералда бахъун гьагъадин гьавулев вихьулаанила ГӀабдуллагь ибн ГӀумар. Гьебги гьелда релълъаралги нилъеца Аллагьас хъван батани жеги-жеги гьелъул рехсей гьабила. ХӀадисал цӀакъ гӀемер руго. Аварагасул квер хъвараб, аварагасул квер босараб квер бугев чи, авараг цевеса араб мехалъ, унтар-тарав чи кканани, гъосул квер босун хъвазавулаанила унтарав чиясда сахлъиялъе. Цоги хӀадисалда абун буго АхӀмад имамас бицараб Анасидасан, أن النبي صلى الله عليه وسلم, Умму Сулаймихъе вачӀараб мехалъ, доба магӀида бан букӀараб доб лъим жаниб тӀолеб жо босизе босун, дов цебе доб къохьол гьабураб букӀина лъим тӀолеб жо. Гьадаб гьеб мехалъ гьа Анасил эбелалъ босизе босун дов аварагас кӀал хъвараб къотӀизе къотӀун нахъе цӀун буго. Щибизе гъоб? Хадуб унтара-тарал чагӀи ругонани, рачӀараб мехалъ гъобги гъоб лъелъе биччан, лъим гьекъон тӀад бахун, гьагъадин табаррук асхӀабзабаз тӀалаб гьабуна. Аллагьас нилъ гьеб табаррукалда инкар бугел чагӀилъун Аллагьас нилъ гьаругеги. Гьеб аварагасул щиб жо бугонаниги, гьелда хурхарабщинаб жо цӀакъ жиндир баракат бугеб, кибе щвананиги жиндалъун гӀадамазе пайда бугеб жо бугелъул, гьеб Бичасул аварагасул асар жакъа нилъехъе щун руго, нигӀматалъе шукру гьабулел, гьелдаса пайда босулел чагӀилъун нилъ Аллагьас гьареги, гьаб росдаеги, гьаб росдал хвараздаса, гӀазаб бугел гӀазабалдаса цӀуниялъе, гӀазаб борхиялъе, лъикӀлъи цӀикӀкӀиналъе, тӀаде рачӀунел балагьал росасдасаго, Дагъистаналдасаго, кинаниги исламалъул ракьалдаса балагь рохиялъе гьеб сабаблъунги Аллагьас нилъее ккезе гьабеги, жакъа гӀадамазда гьоркьор ругел питна-кьалги ярагъ-мучги, гьеб нилъер Дагъистаналъул агьлуялъ цо дагьабниги гьелъул хӀурмат букӀиналъ Аллагьас нилъ цӀунун ратила, Аллагьас нилъ кидаго цӀунизеги цӀунаги, дуниялалдаго бугеб питна-кьал гьал хирияв аварагасул асаразул хӀурматалъе гӀоло Аллагьас нилъеца нахъеги босаги, гьезул шукру гьабулел агьлулъунги Аллагьас нилъ гьареги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.